Montri hwnkhe mwtwi. Buji kha le? Sudo somoi opekha. Belai hambai jotono bachabaidi. Pal khaiwi. Pal khai bachabaidi. Mothi. Jotono yak tisabaidi. Pal khaiwi. Chini prothom no ang sanai tini ani takhuk Khogesh ni dol jara phainaino ani pokho theke tei ani dol ni pokho theke borokno paiphle paiphle hambai. Chwng Rajbari jora khwnana nangnai, Khumulwng jora khwnana nangnai. Pal khaiwi jotono bhari matra awaj khaiwi Mothano finish ma khainai. Bolo Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Shillongo suti langkha. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Shillongo suti langkha. Belai belai hambai. Achuk bai. Nangmani kok sai kwlangkha, bisi saya. Tiprasano bwtwi khe 5 bochor thokokha. Tei chini jara buma bupha, takhuk bukhuk, chini ancholik dol gothon khaimani simi 2021 jora Tiprasano ses khaikha, ses khaikha, ses khaikha. Bahai khe ses khaikha? Tipra Mothao tabuk puila jati hingraka. Ulo pati hinkha, hi hinkha, hida hinkha, puila jati tabuk jati bo kwrwi kha, sudo party nango tabuk. Ei khosai kolok kolok, Tiprasa da bo, tabuk wngkha puila party, ulo si jati, jati kosok thangbai kha si tung tabuk. Nukbai khna belai bini, tabuk wansa, toksa, thuruksa, mugulisa, committee khamani, jada young generation, nukkhna belai, tabuk khai jati tati kwrwi kha puila party tabuk. Bujina nangnai. Dimago bujina nangnai. Puila jati kwrwi kha. Tabuk hwnkhe puila party ulo jati. Jati kosok thangra si tongo sumul twisa twi. Kuch na kuch milega. Ma mankha? Ma da mankha? Kuch na kuch nahi milega. Diyega to hum log diyenge. Modi ji diyenge. Diyenge to hum log diyenge. Modi ji diyenge. Puila jati paikha, kuch na kuch paikha, last part paikha, last solution paikha, kuno kwrwi kha. Tiprasano tei thokok maliya. Tini chini bubagra, chini o Tulasikorono khoroksa cheraino bukha, bu bukha. Buda bukha nokni area o thanai bini bibi bacha phuru bubagra tei chini am public no bu wansugwi naidi norok khajani takhuk tei bukhuk song. Khogesh Debbarma BJP khaina hwnkha osubida. Bini bibi Kriti Singh Debbarma no khai BJP thani, thani, thani hwnwi rohorwi MP swnam mano. Bini khai kuno biyamjal kwrwi. Buji khna ble? Delhi thangnai. Chupi, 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 churi, churi karke. Bokhai Amit Shah song bai chupi, chupi milio. Norok hai ta mili di, ta mili di hwno. Bo da thansa tong, borokni nogo da Motha tong. BJP khe, BJP khe khaikha Congress, bini ama khe khaikha Congress, bo khe Tipra Motha, bini bibi khe Kriti Singh khe BJP. Buino khai saka thansa wngdi, thansa wngdi, bini nogo se thansa kwrwi. To tong bini nogo thansa. Kajoi ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. 12 tarik, 28 ta ni bisingo 28 ta chwng tubui ADC 17 tarikgo result ni jeno khomota phai tongo. Atkok narik maya. Kebo atkok narik maya chini BJP no. Borokni prarthi result khaimani. Khok khogwi se, bumung saklai se, o love letter rohma khe love letter rohoro, love letter. Nuk khna bole norok? Ek songe declare da khaika borok. Love letter rohmani pore se, ulo se sangbadik sommelon khaio. Tar mane borok bujikha, borok harinai. Ani Maharani Teliamura o ei Komol Koloi 5 bosor kuno khwtwng twngsa porjonto rimaya, kuno mungsa rimaya. Tabok bo bujikha, ei Maharani Teliamura o bachakha kar, bo hari sinai. Abaini bagwi swkang barino khetumo phaichoi chol suti langkha Ompi o. Abaini bagwi khajani tabuk tai bukhuk chol. Jara Tipra Motha khai tongnai rokno tabuk bo chini Khogesh babuni logi phaiya rokbo somoi tongkho phaidi. Somoi tongkho phaidi. Modi jini logi phaidi. Chwng jotoni rinai, ADC no mul power rinai, ADC ni 50 ta seat khainai, ADC o chakri tlangnai, Khumulwngo DDO Agartala chwng swnamnai khajani tabuk tei bukhuk chwng. 5 bosor kuno rimaliya ang borok. Chwng rinai tabuk. Chwng 12 tarikh election norok jotono jani takhuk, bukhuk, kaka, mama, je tongmani thangwi maya phano vote bai appeal khaidi, BJP no vote rinani bagwi 12 tarikh o vote riwi 17 tarikh result o BJP 28 ta ni bisingo 28 ta tubui phainai, chwng o dino abir jotono thwnglainai. Chwng o dino abir thwnglainai. O BJP phaimani pore chwng onek development khaikha khajani takhuk tei bukhuk chwng. Onek development khaikha. O jaga school tongo. Oroni hostel 2-3 din swkang ang sanction khairika, oroni chwlarokni hostel. 2-3 din swkang sanction khairika. O Tulasikorni. Tei norokni o jaga Kolabagano Eklavya School. Saimano norok science bo khulok rijaknai tabuk, science ni lab rok jotono achuk ri rikha. Bwskango chwng chini sorkar phaimani pore chwng chini borokni bagwi lama kaham, twi kaham, sikkani bebosta, chini nojuan rokni bagwi chakrini bebosta tei election ni paimani pore ani jara sikla sikli rokno ADC koi rang bai se auto bago. Ani department ni hoite magna auto bagjaknai, magna auto bagjaknai. Ani department ni hoite tini ang kok kalang kha, riwi kalang kha, 550 jona chakri. Ani department hoite oroni bo ang chakri niyok khainai nojuan cherai cherai rok. Bwskango sudu norok chini prarthi Bimal Debbarma tei Billu Jamatia no kwbang kwbang vote bai jitiriwi Khumulwngo norok rohode chini imang chwng puron khainai. Belai belai hambai jotono. Tiprasarok ayuk lokthung, Khulaicham Pawar jitithung, Maharani Teliamura jitithung hwnwi jotoni thani ang kok kobogwi ani kok kisa samung ron paikha, jotono hambai. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP, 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 Narendra Modi, Narendra Modi, Narendra Modi, Nitin Nabin, Professor Doctor Manik Saha, Rajiv Bhattacharya, Khulaicham Pawar Mondol.